Zakaria bung 5. Laibu zial leng muhna. Huan ka dak nawn a, ngaiin, laibu zial leng ka mu hi. Aman ka kiangah, "Bang na mu a?" hon chi hi. Ken, "Laibu zial leng ka mu a, huai dunglam tong 20 ahi a, a vailam tong 10," ka chi hi. Aman ka kiangah, "Hiai gam pumpi tunga paikhia hamsia ahi. Huai dungzuiin kuapeuh guta tu akipan satkhiakin a om ding ua, huai dungzuiin kuapeuh dikloupi a kichiamte tu akipan satkhiakin a om ding uh. Ka paikhesak ding, sepaihte Toupan a chi. Guta mi inn ah a lut ding, ka min a zuau hamsia zang mi inn ah, huan a inn ah a om gige dia, a sing a suang toh a ne gai ding," a chi hi. Ephah leh numei muhna. Huchiin kei hon houpih angel a paikhia a, ka kiangah, "Tuin dak inla, bang ahia paikhia chih en in," a chi hi. Ken, "Bang ahia?" ka chi hi. Aman, "Hiai a paikhia ephah ahi," a chi a, "huailouin hiai gam sung tengteng a mite khelhna ahi," a chi hi. Ngaiin, ngensik dopkangin a om a, "Huai ephah sunga tu hiai numei ahi," a chi lai hi. Huan aman, "Hiai gitlouhna ahi," a chi a, huai ephah sunga a ensuak a, huai a gawngna ngen gik a nga suk hi. Huchiin ka dak a, ngaiin, numei nih hong paikhia ua, a khate uah huih a om hi. Tuivapi bangin kha a nei ua, huchiin lei leh van kikalah huai ephah a domtou uhi. Kei hon houpih angel kiangah, "Hiaiten koi lamah ephah po ding uh ahia?" ka chi hi. Aman ka kiangah, "Sinar gama inn ding lam dingin, huan a bawl zoh chiang un ama mun takah a koihin a om ding," a chi hi.